Croeso unwaith eto I lolfa fi. Gobeithio bod chi'n barod ar gyfer ein eitem cadw heini ni heddi. A na gyd sydd angen yna chi yw mop neu brwsh neu unrhyw beth gyda polyn. Iawn? Reit, ni'n mynd I ddechrau. Dwi wedi'r coesau tyma bach ar led, y bol na'n dyn, y cefn yn syth, a cadw'r gen I fyny wrth gwrs. A ni'n mynd I just dal y polyn un pen ar llall. A fel bod ni'n mewn cynw, fi'n moyn I chi just ymestyn un braich ar y tro siamlan. Iawn? Hwn yn dda iawn I gadw'r sgwyddau yna yn yswyth ac wrth gwrs I cael y gwadd yna I bwmpo o gwmpas y corff. Reit, newn ni 10, sai bach a 10 bach eto. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10, sai bach, bant â ni to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, reit, fi'n mynd I symud nôl nawr bod chi'n gallu gweld fi. A ni'n mynd I wneud lunges i'r ochr. Un ochr a wedyn ni yr ochr arall. Na I just dangos I chi'r symudiad yn gyntaf. Mae'r polyn yn y canol, rhoi bach o hyder I chi a sicrwydd. A ni'n mynd I camu un ochr, mae'r gos arall yn mynd yn syth, mae hon yn plygu a nôl i'r canol. I'r ochr a nôl i'r canol. Cofiwch I gadw'r genau I fyny a'r cefn yn syth wrth bod chi'n neud hyn. Wrth gwrs, os chi'n mynd yn is, mae'n anoddach. Felly, newch chi beth sy'n gyffyrddus I chi, ac wrth bod chi'n gwella, chi'n gallu mynd yn is, wrth gwrs. Reit, newn ni 10 un ochr a 10 ar yr ochr arall. Iawn, bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Iawn, yr ochr arall. Cofiwch I gadw'r gos yma yn syth a plygu hon. Iawn, bant â ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, mae'n bwysig wrth gwrs I gadw'r cefnau yn ystwyth hefyd. Felly nawr fi moyn chi godi'r polyn dros y pen, bol yn dyn, cefn yn syth, coesau ar led. A fi moyn I chi blygu un ochr, nôl i'r canol ac i'r ochr arall. Iawn? Reit. 10, sai bach a 10 unwaith eto wrth gwrs. 1, 2, 3, cadwch y corff yn syth, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach os chi'n moyn dod i'r polyn lawr am eiliad. Cofiwch ddim I plygu siamlan, fi moyn I chi gadw'r corff yn syth I bob ochr. Bant â ni unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni am heddi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn ac wrth gwrs wedi cymryd rhan a welai chi eto cyn bo hir.